While strolling along life highway, on that road, a mighty storm, I heard a voice from heaven saying, you're standing out there alone. And I thought about King Jesus, then I folded up my arm, then I started out for heaven, whoa, and I stepped in the sea, whoa, I'm standing in the sea. Todos têm um caminho na vida. E aqui foi mais ou menos onde o meu começou. Meu nome é Norbit Albert Rice, e eu era órfão. Eu prefiro pensar que...